An·chingde ia sal ka·simiton ta·rakkale re·na nanggende. Intangode sal rakchukode man·riken. Nonoba dal·roro jribaro dakade, ta·rakenaba didahade. Bachinasa re·tokenga? Rongbret grionasa. Rongbret grionade chel·kuengade. Chingni songkon napake re·na nangaigen na·songde. Hai, dikdiksa asongkuboda. Man·a dama grinisa, chingni songo nang·ko nikagre chanchi man·ade. Dongade, angade. Mamamangon dongaba angade. Na·a angjikko ma·siani? Ma·siaba. Skangonin ma·siaba. Biko ma·sigijagipa sawa dongchenga? Mainasa Rongbret grichiha i·angtokenga? Jikkime songko noko wate re·baan ma·apako nikijaan bilsigni ong·pilengjok, unasa su·gipako ambitang atchutangna ikangpana gita rimangenga. Ian na·songni demechikkonde mai mingjok? Biming silja, ambitangni donakon mingaijokna, salni donaijokna. Biming sing·teka gita nang·koara mai mingasai? Angni guasude darang nomilnaba tikkujakon. Angkode pantenba angade, ring·an minga angkode. Mosa, jorakora changsaode man·aigenba. Angade panti rona skengachim, jik donge gitian. Nang·gita jik namako man·e dongoba. Ia nonode mikrakjakkonde. A nono. Nono? Nonode mikrakjakkonde. Ia te·rikko cha·bo. Ha? Ha? Ia te·rikko cha·bo. Le, le, le. Ia bi·sade, te·riknade bilongen pagol daksrangaia. Galgimikkoba bon·aigen bede, onode. Ha, nono. Cha·bo. Cha·bo, cha·bo, cha·bo. Ra·ba nonoko angchi, anga ra·aina. Hai, riba, riba, ama riba, riba, riba. Ra·ba, angchi. Sokbaha angade. Aiao. He, na·song dikdiksa ia inon salkim chake neng·taksobo. Ong·aienba, mosa. Angade on·tisa roangkuna. Ne? Ya. O mama. Mai? Nokmani nokara bachia? Nokmani nokde hai, uanba. Badiagipa? Hai, ua, ua. Hai, ua, ue. O, de. De, mitela ne? De, de, mitela de. Oi, Nokma. Nokma. Oi. Oi, Nokma. Oi. Mai? Aya. On·tisa kam nangachim, oi. Mai nahama? Hai, re·cheng haibide, ja·mano golpoaina. Ia ringande bilongen ka·sachakamo, biko ramao grongeba an·chingnade bilongen dakchakbeani ong·jok. Mande a·gital ong·oba nambea biade, bini te·rik on·ako an·chingni demechikde cha·e nokaha. Okan suk ong·e tusibajok biade. Ong·jaode da·sioni sok cha·e dengku daknokchim. Hai, ua ringani re·baengade, sako rimbaengasai. Pagipa ong·jaode mamatang ong·engen, an·chingko grongdilnasa rimbaengakonde. Ra, Nokma. Aiao, biade an·chingna dakchakbejokde da·nang, rama chel·a an·chingde, dongna waltuna aganode, waltujawane. Maiba ong·asakonde, ringani mikkangode, ka·ding simtarin sinan dongja. Songo noko maiba a·sel ong·anaki. Nokma, ia mande angni jikdeko seke katbara. Na·a bichar ka·e on·bo. Ringgan, na·a maiko aganenga? Aiao, Nokma, chingade rongbret grinisa. Angni no obite nio tange rokonasa chingade re·angengachim. Ia ringgansa rama tongsa gronge nampin nika dakmike. Chingni songko nape re·angkana aganeming ia. Chingko ianona rimba. Rimbaja bani maija. Na·a bichar ka·e on·bo Nokma. Ka·sine, ka·sine, ka·sine sengbo. Iano ong·ja, iano ong·ja, ide ramaha rambeha. Songchi re·eming, angni songchi re·e, manderangni mikkango aganna nanggen. Ia ibo. Hai ibo. O, dakura, pok ra·ba. Che. Niko manderangko okamatbo, che iko, ne. Iba, che. Acha, songni manderang, an·ching meeting-ko a·bachengna. Acha, ringgan, nang·ni badi ka·ani gita, ia jikgipa nang·ni chong·motinma, ia bi·sa donggipaba nang·ni chong·mot bi·sanma, ia mande seke katbana kakketinma? Oe, ia angni jik kamdakanba. Chinge jikasea ra·e donganin bilsigni ong·pilahaba. Ia mande angni jikdeko mija angni a·palchi kam ka·nai angon seke katbahaba. Acha, ia manderang agana kakketinma? Ia mandeni agangipa kattarang gimikan tol·e agananisan ong·aia. Ia mandede pante kua, da·sio apsan re·bamitingo chingna ua aganaha. Ia me·chikko nosilik minga, aro ian angni jik ong·chongmot, aro ian angni de ong·chongmot ong·a. Chinga apsan angni ma·a-pako grongna ine chinga rongbret griona re·dilangengachim. Unon ia mande gronge nang·ni songona rimbae bichalko ka·atenga. Knajokkonba songni manderang, sawa kakket, sawa tol·a, anga dikudi ma·sijajok. Ia dol gnikon an·ching songni manderangan ma·sija. Knajokkonba songni manderang, bini aganan kakketma, bini aganan tol·ama, ukode uijajok. An·ching ia manderangko dol gnikon ma·sija. Acha, me·chik, biarangni agana kakket chong·motma, na kakket ine ra·genma? Sawa chol·a, sawa kakket na agana man·gen? Angseni pilak agangimin kattan kakket, bebe ia mandeko chingni songona re·ange rorongako gisep gisep angaba nikpa. Indiba sawa aro banoni angako iako uija. Da·alo rama dilo grongeming, chia chia katta aganeming chingko ianona rimbaha. Indiba da·ode angko bini jikni kangdra dakenga. Dol gnini aganakon ong·ide nika. Acha, ia songni me·aparang, an·chingari iarangkora mai dakgen? Ia me·chikni agananiko chanchirike niode, ia pantesa an·tang mikcha namnikemingna seke dongna am·engakone. Uni gimin angdi jiksesa. Jikse ong·chongmota. Ong·ode dolgnini sakkiin dongja. Unigimin bebe ra·na. Da merong kerangsa, do·cherongsa, matchumangsa, dangga 500 a·songna chigana gro nangani gimin da·o nong gamangna nanggen. Chingna a·songna chiganamarangko chitarangko dakani gimin. Chingade ia node da·ode, nokba nokchakja iba isonja, nong kattakon katrimbo. Dal·gipa deo dongna man·jawa. Bani songoni bani nokoni seke dongbake cha·ba nong katba bingbanga nong. Chinga iako nokchakja, katrimbo dal·gipa. Chingna groko donangrimbo, danggako donangrimbo, merongko donangrimbo, do·chi donangrimbo. Amang angni songona re·bae bichalko am·aha, unigimin anga da·alon matchotatgen. Rongbret girona iamangko bichaloko sandiode bilongen neng·nikani rama rambirangba namja. Da·oni gita wachi kari chi dal·a. Unigimin bilongen neng·nika. Angaban nokmani aganakon ong·e nika. Je raikoba ianon matchotna nanga. Je raikoba ianon matchotna nanga. Beben uamangko nikgipa aro uigiparang da·o dongjagenchim ong·oba, angni ma·siani gita ba uirikani gitade, sakki mingsa gnangpiti. Ia me·chikni janggilo donggipa bi·sako owatenba. Wate nibo. Aro ia bi·sa jechi, je me·asachin re·anga, uan ia me·asan ia me·chikni segipa chong·mot aro ia bi·saba uni chong·mot. Ianon an·ching uina man·gen. Manderanga maiko chanchia? Namaigen ba? Namaigen, namaigen, namaigen. Namaigen. Namaigen ba? Indakode ia manderangko dolgni na·song gimikan namnikode ia manderangko ia sara jatchino okamatgnok. Saksa jatchiano, saksa jakrachi, saksa jakrasichi chadengbo. Bi·sade mamung saloba tol·ja aro tol·naba changja. Ia aro ia bi·sa ku·sikan man·kuja, mai dake tol·gen? Aiao, ia bi·sade da·sio biming apsan re·bamitingo bini te·rik galsa gimikko on·ani giminsa da·oba te·rik on·taigen ine re·angenga ine na·simang ma·sipabo, ringgande angni segipa ong·ja aro bi·sani pagipaba ong·ja. Na·simang da·o mikrontangchi sakkikode nikahakonba? Indioba ang jikgipade angko segipa ine da·oba jechakkuengaba. Bia bini sekke katbagipako kimsrangkan. Ia bi·sakode indiba anga ra·aigen. Ma·gipani kamkoba anga ka·aigen. Bi·sako anga nang·gita dakgipa mandeni jako on·na sikja. Maina ambin dal·joko na·a biko nang·gita daken tarigen anga ma·sia. Bi·sako na·a ra·na sikode, angni jikkoba na·a ra·srangaibo. Anga angni bi·sako ma·gri ong·atna sikja. Anga janggian sisrangaigen indiba ia me·asako ra·na man·jawa. Chinga pilakkon knarikaha aro nikaha. Bichalko angona ra·baanimin anga na·simangna raiko on·gnok. Noslik, na·a nang·ni segipa ringganming da·alde re·angbo, knalo mai maja ong·gen, anga na·simangna jamin chakjawa. Na·simang ia song tom·tomgipana gro nanggiparang ong·a. Da·salan na·simang ia songoni katangna nanggen. Na·song gita dakgipa manderangnade ia songode biap on·na man·jawa. Na·simang re·angon ringgan aro noslik na·song rama dingtangko re·angbo aro na·aba rama dingtangko re·angbo. Ringgan, gita angbo, gita angbo.